Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga pagali nami sia sa kanu agama Islam, inisampay nami salkanu su salam sa kanu saguna nia, katatagapedaya tanu sia sa kanu Durusun wa Mau'izah. Sa pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala na taufiqan tanu nin kanu gabamikal-mikal tanu bangagi sia sa kanu agama tanu agama Islam. Saguna ba nia ba na patalusan tanu su dars tanu sia makapantag sa kanu ad-da'u wad-dawa. Ad-da'u wad-dawa'u, su sakit endu su gamut. Taman bibiag tanu pan, manga pagali nami sia sa kanu agama Islam, sia sa dunia, na di tanu gaawa sa kapedsakit a nia. Di den masulut. Da isa bu kanu tupu nu Adam saguna manusia da sakit nin. Apia entain, da madtalu a Muslim, dikena Muslim ka aden sakit nin. Ugaid na ya den sangat i kapia nin endu kasela nin a kadsukur tanu kanu Allah. Na dala menem ngin-ngin a sakit inibetad nin Allah sia sa dunia, taman sa madsakit u manusia, ya tabia na nauna den i gamut a inaden nu Allah a makagamut kanu entu ba a sakit. Su kapedsakit u manusia sia sa dunia, na mana bun i nia kapembaradusa nu manusia. Amaika di den dusa su manusia, magaga nu manusia sia sa dunia i maawa nin i kabaradusan a nia. Nia ba manga kabaradusan. Dikena pan sakit. Na dikena pan su kinandusa nin. Ugaid nia den ba kabaradusan a nia sa ludep a dunia. Na amaika maawa i nia nu manga manusia sa edtatabangay silan sa maawa i langun a entu i balanganan a kabaradusan a nia. Na entu ba mambu i kagaga nilan sa maawa nilan su langun nu sakit. Langun nu sakit. Na mustahil. Mustahil, yani mana imposible i magaga nu manusia maawa i manga kabaradusan sia sa dunia nia. Di magaga. Ugaid na ya inipaliugat salkitanu na kadsanggila tanu kanu nia ba kabaradusan. Kadsanggila, mana i kaawa lun na di maawa. Di nia maawa. Na maitu bun ba su sakit, manga pagali nami sia sa kanu agama Islam. Mustahil, imposible. Da kapeggaga lun, da kapeggasulut nin, da kanggula lun i maawa i sakit a nia sia sa dunia nia. Ugaid na ya inipaliugat salkitanu na kagamut, kadsanggila kanu sakit endu kagamut kanu midsakit. Mana i kaawa sa sakit anan na di nan maawa. Ngintu, manga pagali nami, ka maitu? Ngintu ka maitu ba? Kagina su sakit na ya nin pakat, ya nin tagapeda, paris na su dusa. Su manga sakit na su manga kabaradusan. I nia i pamana tagapeda nin sia sa dunia. San den sa kagkadakel u kabaradusan na entu ba mambu i kinagkadakel u sakit. Na san den sa kagkapaidu nu kabaradusan na entu ba mambu i kagkapaidu nu sakit. Uman gapaidu su dusa nu taw, gapaidu su dusa nu taw, na gapaidu bun su sakit nin. Gapaidu bun su sakit nin. Kagamutan su sakit nin antu. Sa su kapenggamut kanu nia ba sakit na iganat sa sakataw uman isa nagamutan, Na kena lu bu taman kagina entu ba makandadalagita pamun, ped a basa lu na makapamagalatay. Ka apia pan u pedtaubat su sakataw, udi na ginamutan su sakataw, ginamut-gamutan den, inunta na su madakel a manga taw na sakiten, na entu ba i gadtaluan tu, kaalatan bun ba i nan. Kaalatan bun, udi na malalagit bun. Na mana bun su kadtaubat, manga pagali nami sia sa kanu agama Islam. Apia pan u pedtaubat su sakataw, di den pembaradusa su sakataw, inunta na su kadakelan na pembaradusa bun na da pedsapal lun, na aden bun kabaradusan antu ba i bagilen antu a da dusa nin a galbek, ugaid a aden kabaradusan nin lu sa di nin antu kapedsapal. Na su timpu tanu saguna, manga pagali nami sia kanu agama Islam, na saguna nia timpu na masebud. Masebud, sungku-sungku lu sakit sa saguna sia sa dunia. Mabagel, masebud, makasag su sakit sia sa dunia saguna, enduken? Kagina sungku-sungku nin bun mambu i kabagel a kapembaradusa nia sia sa dunia. Na su taw a mimbaradusa, su kapembaradusa, kadakel a kabaradusan sa dunia endu su pembaradusa penggalbek lun, na kadakel bun a pedsakitan nia. Na dua ba intu a sakit. Su taw a baradusa na endu sakiten pan, na dua i sakit nin. Na nia ba i malegen a nia penggamutan, ka nia ba tig nilan i complicated, combination, complicated a sakit. Ugaid na aden gamut nin. Apia ngin i ka-complicated a sakit na aden gamut nin, ugaid a aden antu na di bu galakay penggamut, udi na di pengkatawan intu ba gamut, ugaid a da man sakit a da baluyan nu Allah i makagamut lun. Sa mana bun su kabaradusan, apia pan su kasakutu na aden bun taubat nin ka menda bu su taw semakutu na nagamutan den ba intu a sakit. Bali nia ba sakit a nia, manga pagali nami sia sa kanu agama Islam, a complicated, na su kabaradusan na sakit u pusung. Na su manga sakit a nia a liu sa padsa, leping, tagapeda nu sakit u pusung, su manga kabaradusan, su manga gadsakit u lawas, na sakit nia ba, sakit u badan. Na saguna ba nia timpu, na sakiten pan su manga pusung kanu kapembaradusa, na sakiten pan su manga badan kanu sakit a nia a inaden nu Allah. Endaw i penggamutan sia ba? Endaw sia ba i penggamutan? Ngintu ya bu sia penggamutan na badan bu a nia? Indanun den i pusung antu. Na di bun maawa i manga sakit ba nia pakapayapat a sakit u badan. Maya den ba, sa data di tanu den manendit-sendit sa ngin i gasenditan a mabagel, meka sia kanu kailay lu nu agama Islam sa coronavirus a nia. Na di tanu manendit-sendit sa may tamiki. May kagina pegkan sa ubal, pegkan sa tamiki, endu den san. Na ya den tidtu-tidtu a unayan i nia na su kinadsakit u manga pusung u manga manusia Muslim sa dikena Muslim, sia sa kanu kapembaradusa, na aden i nia ba sakit. Na amaika ya bu gamutan i nia sakit a lawas a nia, na di kagamutan su pusung, na upama ka maawa i namba a sakit, upama ka maawa sia sa dunia i coronavirus ba nia, manot a benal pan i nan na aden pamun makasambi lun a adenen nu Allah. Aden pamun makasambi lun. Taman kagina ya paka-produce, ya pakapangaden sa tibalangan a sakit a nia a manga virus ka sa ngin san, na nia ba sakit a pusung a nia kapembaradusa nia. Na ngin i penggamutan? Nia ba dua timan a nia. Nia ba i penggamutan a nia. Ugaid na edsukur tanu kanu Allahu Ta'ala sa masla a kadsukur. Kagina aden kanu manga ulipen nin i apia ngin i kakapir nin, di baritiaya kanu Allah, na bamikal ya nilan pendulugatanan, bamikamikalan, bangilay a gamut na gamut a badan a nia midsakit. A benal bun a namba i gamut nin, na edsukur tanu kanu Allah. Ka galu-galu nengka entu di tanu den galiduan. Di tanu den galiduan. Maugat a gay na bangilay nilan bu ngin i gamut, ngin i medicine, ngin i bakuna, ngin san, sa maitu na manga kapir silan. Di nilan den pamalutiapan i pusung. Pamasan tanu gapamasa. Kuan tanu i bagenggay, mapagamut tanu pakagamut inan. Na ya tanu dulanan, ka aden den peddulan san. Di tanu magigiamung sa pangilayn tanu pan i ngin i makagamut san. Sandulu katanan tanu, sabap a kadalipenda tanu sa pusung tanu, nangka kena tanu manga scientist. Apia gamut bun sa maya idiken sa injection, ipedtebekanan, gamut na tidtu sa kitanu ipatebeken, na apia dextrose bun na di magaga. Di tanu katawan ka da tanu inan kapagiskwela i, da tanu kapaganadi. Ugaid a ya tanu dulanan na sakit a pusung a nia. Kagina manga Muslim tanu. Manga Muslim tanu. Na uman isa na ya nin dulanan na su pusung nin. Kagina ya kadtalu nu manga ungangen a manga ulama, na tig nin al-mu'minu tabibun li nafsihi. Al-mu'min tabibun li nafsihi. Su taw a naritiaya kanu Allah na doktor sekanin nu ginawa nin. Doktor kanu ginawa nengka kanu sakit u pusung nengka. Babay pan sa mama a mu'min, mu'minun wa mu'mina, al-mu'minatu tabibatun li nafsiha, wal mu'minu tabibun li nafsih. Seka a babay a mu'mina, na seka den i espesyalista kanu pusung nengka ba nan. Kena taman a Katoliko, sekita Muslim, kena taman a Kristiyan. Apia katawan nin bun i kasla na kabaradusan nin, na mangumpisal pan sa pari. Edtalun nin pan i Father, nakaendusa ku, maya i pinggula ku, maya, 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 maya. Na ya bu i bamandu na pari antu, anak, magbalik loob ka sa Panginoon. U ngintu di mu'min, sekita mu'mina kena maitu. Mas sekita i mataw kanu ngin i sakit u pusung ta kumin kanu salakaw a manusia. Kumin kanu salakaw a manusia. Sekita i doktor u pusung ta. Na timpu ba nia saguna a timpu na nauma a mulka nu Allahu Ta'ala su dunya den sia kanu manga taw a di pedsimba kanu Allah, pembaradusa kanu Allah. Na midsakit su manga pusung. Na aden i sakit a nia, sakit u lawas a ya ba virus a nia. Na sekitanu manga Muslim, na dulanan tanu su manga pusung tanu ka uman isa Muslim, uman isa naritiaya kanu Allah, na tabibun li nafsihi. Seka i doktor u ginawa nengka. Katawan nengka gaid samana, katawan tanu gaid, ngin i kulang tanu. Ngin i sakit a pusung tanu a nia. Kagina pusung a nia na aden sakit nin. Ya sakit a pusung na an-nifaq wal kufr. An-nifaq. Ya ba kamunapik a nia. Ya bu ba kamunapik a nia. Kagina su kamunapik na dua i embalangan nin. Kamunapik u Muslim, nandu a pakagalubay kanu iman, nandu kamunapik u Muslim a pakakapir lun. Na sakit den langun intu ba. Na sekitanu i mataw lun. Pamana gamutan tanu su pusung tanu. Ka langun, langun, langun i ganat sa ganatan kanu timpu nu Adam alaihissalam, nandu su langun nu manga kanabi-nabian endu su manga kaum nilan. Na da man naaden a ngin-ngin a tiuba kanu entu ba maginged su entain i tiniuba lu. Nandu entain lu i pamana da kasuati nu Allah, ya tabia na nadsabapan a sakit a pusung antu. Sakit u pusung. Aden grabe a benal, aden dikena grabe. Na saguna ba nia ba timpu tanu saguna, sa nia ba COVID-19 a nia, sa 2020 ba nia ba a lagun, na grabe nia a sakit. Sabap kanu kagrabe mambu nu sakit u pusung u uman isa, iawa nengka pan ka kanu kena manga Muslim, na apia sekitanu manga Muslim. Na ya tanu enggulan, falnarji'u ila ma kana fihi min ذكر دواء الداء. Ya tanu review-n, ya tanu mbalinganan, panunulimanen na ngin i nia ba sakit, endu ngin i makagamut lun. Na dua i pakagamut sia. Gamut na sakit a lawas den a nia, endu gamut a sakit a pusung a nia. Ya nadsabapan a nia ba sakit a lawas a nia na pusung muna i nauna midsakit. Pusung muna i midsakit. Ya nin kambidayan, manga pagali nami sia sa kanu agama Islam, ka dua i sakit a nia. Aden antu na siag ka una sa lawas, na da pan sakit u pusung. Na aden antu na siag ka una sa pusung, na entu pan ka midsakit su lawas. Na su manga salihun, muna-muna lun na su manga nabi, endu su manga salihun, manga mu'minuna wal mu'minat, at-tayyibuna wat tayyibat, na amaika edsakit silan na siag ka una sa lawas. Siag ka una sa lawas. Kagina ipembatalu, ibaguman nu Allah intu kanu kalilini, kinalilini nu Allah kanu pusung nilan antu a da sakit nin. Na ya inuna na lawas nilan antu. Kagina pakauman kanu iman nilan, pakauman kanu iman nilan intu. Na malemu penggamutan. Kagina dikena lu linemudsu sa pusung antu. Pedtalun antu me spiritual, ruhi, ma'nawi, masulen, madidalem. Na amaika su ikadua a embalangan a sakit na siag ka una sa pusung, na sia ba lalaguy sa lawas na namba i malegem penggamutan anan. Ka ya katig u taw, lu na namat bu i masepa nin na kagamutan den. Kabayuan nin bu sa maman, na kagamutan den. Katubpan nin bu san sa endusan, na kagamutan den. Na di a benal intu kagamutan. Kagina entu sabap nin antu lu linemudsu sa pusung. Na maya ba su kinadsakit u manga kapir endu su manga munafik. Su manga nabi a namedsakit sa mapasang a manga sakit. Ayub alaihi salam na ngin a kapasang a sakit intu? Ugaid a su dila nin endu su pusung nin na da simu-simu nin, limpiu, limpiu a benal, da sakit nin. Midsakit su lanitan, na upaw den su ulu, ngin den san, naguled den su endaw i naguled kanu badan nin, ugaid a su dila nin, lisanun dhakirun. Endu su pusung nin antu, qalbun mukhlisun, ikhlas, na da sakit nin. Na malemu na ulian. Malemu na ulian. Ugaid na amaika ya edsakit i pusung ba nia ba, na paidu bu gaid satiman bu a virus. Na mimbuad-buad den i na sa bilyu-bilyu-bilyun den nakapenu den sa kanu, nakambayug-bayug u sambel kanu sakadunia na di gagaga, di gatun i gamut nin. Na aden bangilay lun. Na sekitanu manga Muslim, na di tanu ya nin umpama na tandingen a benal sa me ngin basi gamut a nia, ngin nia, na tun den i gamut nin. Ka nia sa ludep a lawas tanu a nia i gamutan tanu muna su manga pusung tanu. Su manga pusung tanu. Ka u matun, u di gatun i na gamut, na kagamut tanu bu kanu pusung tanu na nan ba i gamut tanu. U menem u matun, na nagamutan tanu pan su pusung tanu, na kagamutan tanu pan a namba i penggamut anan. Insya Allah, upama ka gatun. Ngin i ikaisa a dait a enggulan tanu sekitanu manga mu'min? Nia na para i nia kanu manga taw a galidu i ginawa nin sa sakit a nia coronavirus. Nia ba i kadakelan salkitanu na galidu i ginawa tanu. Upama ka kena tanu ya ipeggalidu na ginawa i kinadsakit. Ka nan tu da bun sakit tanu. Na galidu bun i ginawa tanu sa ganggula na dunia nia ka da pan maya ba kagkrisis man, manga pagali nami sa kanu agama Islam. Na nia ba i madakel i gagilek lun. Kakrisis a nia. Na ustu den. Nggutem i dunia nia, krisis i dunia nia. Pinakapaidu nu Allahu Ta'ala sa masla benal i kinulang nin sa kakawasan u taw nu dunia saguna sa nia ba sakit. Bilyu, bilyu, bilyu i penggastu nu uman i isa a dalpa sa kabagawa kanu nia ba sakit. Penggastu den sa bilyu, bilyu, bilyu na asal maubu. Endaw kapasad a nia ba na maugat a gay na i-recover bu intu ba. Maugat a gay intu. Na pamulin bu intu. Na midsasalengan kanu nakalapat kanu dalpa. Entu ba i ped antu pakali, malidu bun i ginawa tanu sia. Apia da edsakit su da sakit nin sa nia ba a nadsakit, na malidu pamun i ginawa tanu kagina sa kanu ingala nu taw tanu nu dunia saguna na magidsan pan i Muslim endu kapir na pedtatabangay tanu sia. Pedtatabangay tanu. Di tanu kalilinian i gagela-gela i manga kapir anan sa nia ba sakit na pandayan tanu. Ka sabap sa sia bun silan sa dunia. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Entu ba ayatan na nia ba i ayatan u Allah sa Suratun Nisa, inipamandu nin salkitanu su entain den ba i pinakamuntus a tidtu-tidtu a banunuatan, pebpiapianan, na muna-muna na su Allah. Sia kanu kasimba lun sa da sakutu nin. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. Na ya makatundug san ba na su Nabi, Rasul, sinugu nu Allah, a namandu salkitanu. Na entu ba. Ya temundug lu na su manga lukes tanu, وبالوالدين إحسانا. Temundug lu ba su manga pagali tanu, pagubay sa dikena pagubay. Temundug lu ba su manga pagubay tanu, Muslim sa dikena Muslim. Apia dikena tanu pan pagubay, basta sia bun sa dunia nia. Kagina su ludep u dunia, sakadunia na jiwar, bapamagubaya i nia. Bapamagubaya. Aden Muslim a ya nin kapegkapantiali na lu pakabpun sa dalpa na dikena Islam. Na halal intu pantialian. Maya ba sa kabenegosyo nia. Aden Muslim a ya pedsusun a wata nin a gatas na lu gapamasa sa dikena Muslim i bangumbal lun, ugaid a halal bun. Na ikala nengka u da umbalan antu ba, na panun i kasusun a wata nengka antu? Endu ka bu talumpa, na Muslim i minumbal lun. Endu ka bu mageda sa truck, na Muslim i kigkuan lun, endu Muslim i operator nin. Endu ka bu mageda sa eroplano, na endu bu Muslim i kigkuan lun, di. Na pakatutuloy nan sa kabpipia, amayka ya pembitialan i kabaguyag sia sa dunia nia. Na di bangimbulat i mekabulat inu. Ya muntu geb di beganu. Su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sia kanu hadis a napanudtul u isa a sahabi, si Anas ibnu Malik radhiyallahu anhu. Na sabap sa kanu entu ba i kamamanusia bu, manusia bu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kanu ulian nu kinambunua, timpu kinambunua sa Uhud, na nagkalendem u Rasulullah i puluan kanu manga sahabat nin i minatay, nasahid. Taman sa su papedtayan nin a bapa nin a su Hamzah ibnu Abdul Muttalib, na nasahid. Sa nailay den bun u Rasulullah i kinalambas u dilek sia kanu pusung nin a minumbas su sa taligkudan. Na pinagudalan pan sekanin nu manga musyrikun, ka kinagkal nilan su atay nin endu su pusung nin. Na nasepuan pan a bagang su Rasulullah, mibpupulugu i ganat sa ulu taman sa ay na mibpulugu sa kinatimbasa. Na sia kanu ulian u subu, sa kanu ulian u kinaruku nin, na nakandua su Rasulullah sa ya nin katig na mapia den ba intu ba. اللهم العن فلانا وفلانا. Pinamales nin su manga ngala sa ya Allah, na kamulkay ka den si kuana antu, si kuana, si kuana. Binales nin su manga musyrikin a nasakitan nin a benal sa ginawa, a benal bun a manga daruaka. Na entu ba na initulun nu Allah lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i ayatan, "ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون." O Muhammad, pamana da den pakialam nengka san. Di ka den bangilusudi entain i mulkan ku, entain i siksan ku, entain i ampunen ku lu ba, na di ka den intu, ya ka den tulan na endaw i ipapenggalebek sa leka, risala. Kangka kun ba intu ba. Sinapalan nu Allah. Pakatutuloy intu sa di, sa maya ba manga mawqif, maya ba manga timpu na di anggulan nu isa me, ya muntu geb peganu san. Ya muntu geb peganu san. Kagina nia na aden hikmah lun i nia. Ugaid na ya dait anggulan sia ba na uman i isa na taliman tanu. Taliman tanu i nia ba a sakit na sakit. Sakit i nia. Dua i gasugat nin. Ya nin gasugat a su taw nu dunia, na dua i embalangan a taw nu dunia nia. Al-muslimuna wal kafirun. Su manga Muslim endu su manga kapir. Aden pebpatay a Muslim, aden bun pebpatay a kapir. Sia ba pegkasabap sa nia ba sakit. Na taliman tanu i nia. Yanbaghi an na'lam anna adh-dhunuba wal ma'asi tadur. Sa ya tanu dait wajib sabuten, paritiayan na su kadakel u kapembaradusa endu su manga galebekan, pakaradian a manga kabaradusan na tadurru, nia ba i pakagkaid a nia. Ikaisa ba nan, pakagkaid, pakabinasa. Nia ba i linya tanu, sekitanu a manga Muslim, sa nia ba, na sia tanu iganat sa pusung. Kemuinta. Apia di pan gatun i gamut nin sia kanu lawas na pusung tanu a nia. Na basta pan su manga pusung Muslim sa kena Muslim. Labi den i kena manga Muslim anan. Na dhunub wa ma'asi tadur. Su manga kabaradusan a nia, na embaradusa den nu manga tau a da edtaubat, endu nia den su kadakel u kabaradusan a ganggalebek pan a da pedsapal lun. Tadurru, na nia ba i pakabinasa nia. Manaut bu a benal i nia virus a nia a inaden nu Allah a sakadunia den a nia na nalapat nin den. Andang mana pinadtakna nu Allah. I di a benal kayan su Allahu Ta'ala sa mangaden sekanin sa satiman bu a klasi na uled a manaut pan sa tagenek, taman sa kagkanaut-kagkanaut nin a nia den a virus. Na di kayan su Allah sa idtembuan nin i kataw na manga di a nia baritiaya kanu Allah, aden den manga scientist lun. Ka na ba di nilan ba kagaga. Na di nilan kagaga. Na ya nin ba i sabap na ya pidtalu nu Allah, "Fa ammal ladhina amanu fa ya'lamuna annahul haqqu min rabbihim." Su manga ulipen nu Allah, su silan antu naritiaya kanu Allah, na gatawan nilan. Gatawan nilan i apia ngin i kanaut nin, apia ngin i kadidu nin a sakit, maya ba sa virus a nia, na da makagaga sia ba sa maawa kagamutan nin nia, ya tabia na su namaritiaya kanu Allah na gatawan nilan ka maawa i nia, sia makadsabap kanu kadtaubat. Wa ammal ladhina kafaru fa yaquluna madha aradallahu bihadha mathala. Na su manga kapir menem madtalu ka benal kanilan na di silan maritiaya, tig nin na ngin i kasimpul a benal i nan upama na inaden nu Allahu Ta'ala lagiaw anan upaman. Di silan maritiaya. Ka ya nilan bun pangilay na ngin san i upama na makagamut, mainem, makahaplas, endu san. Na singangaw bu i kaawa nin antu na naawa intu na mibbalin menem. Midsalin sa buntal. Ugaid amaika su kadtaubat na entu ba i makaawa lun. Wala budda anna dararaha fil qalbi kadararis sumumi fil abdan, ala ikhtilafi darajatiha fid darar. Sabuten tanu manga pagali nami sia sa kanu agama Islam i su ikapegkabinasa nu manga kinambaradusa nu tau a da edtaubat, nu nia kamaksiatan pan a nia, ikambaradusa nu da pamun makambaradusa amaika di nin edsanggilan ba i nia. Na nia ba na pakabinasa kanu manga pusung u manusia, sa ya nin bun i nian pagidsan na su kapegkabinasa nu lawas amaika edsakit, labi-labi nu kadutian. Su tau a mimbaradusa da edtaubat na timbang sa mana nadutian, aden duti san a di gkaway nan, dutian nan. Uman antu enggalbek sa kabaradusa na minuman sa duti, dinmuti, dinmuti. Gadutian su pusung nin. Na mana bun i nan su tau a tu ba pendutian nin su lawas nin. Penggalbek sa pakaduti kanu lawas nin. Pakabinasa kanu lawas nin. Ka namba i duti anan. Kena endu bu duti a baginemen ka man sa manga inring den endu sa manga pakapatay na diritsu. Uway, langun na makabinasa kanu lawas nengka maya duti. Na mambu ba su kabaradusan. Wa hal fid dunya wal akhirati syarrun wa dawa illa sababuhu dhunub wal ma'asi. Da, enduken aden madtalu, aden makatalima lun, ya nin paritiaya na aden manga tiuba sia sa dunia nia sa tiuba sa sakit endu kena pan sakit a liu sa kinambaradusa endu manga kabaradusan i sabap nin. Da, langun na nia ba manga tiuba nia. Magidsan pan i sakit a initiyu ba nu Allah, endu kena sakit. Na da ngin-ngin a sabap nin, nia tabia na adh-dhunub wal ma'asi. Nia den ba coronavirus a nia. Upama ka tidtu-tidtu tanu Muslim, na nia den ba i ibetad tanu, pagi'tikadan tanu, paritiayan tanu, na kena ya nadsabapan a nia, ya nin sabap i nia endaw-endaw san. Ka ya muna-muna sabap i nia, na sabap kanu kinambaradusa nu manga manusia. Dhunubun wa ma'asi. Dhunubun wa ma'asi. Na aden i nia. Ped upama ka su manusia na mangaden bu sa upaman, na sapu, limpiu gaid, sapu ba limpiu, ngin i kisapu lun sa upama sapu na binatang, limpiu gaid. Ugaid amaika pandayan nengka san sa ulanan a senangan den, makangguldsik, na paganay lun na gadu, mabun nengka madu. Madu. Miseg-iseg lu ba maguled. Maguled. Mailay nengka a uled nin. Maguled den. Endaw i nadsabapan a kinapaguled antu, entu bau nin antu madu. Aden a kemuinta tig nin uway, kena bu migkadu a di maguled. Ngin i nadsabapan a kinagkadu nin antu? Entu kinapandaya lun antu san. Kinapandaya lun. Ngin i nadsabapan a initagak den antu, pinadtaday den lun? Sabap sa sapu den mun antu, entu den ba sapu antu, atawa ka sabap kanu manusia? Na lu ba sabap sa manusia antu. U kena bu sabap sa manusia, lu nin inidtug na di gadu. Na sabap sa migkadu na naguled. Na ilay nu kun ba. Na aden i uled antu, entu ba i sakit antu. Apia isprayan ka pan i namba, uldan nengka matay sekanin, amaika di mendaw i manusia anan sa kanggiabu nin na mambun ba. Na mambun ba su sakit a nia a gaaden sia sa dunia manga tiuba, na sabap sa kanu di kapedtaubat u manusia mimbaradusa endu di pedsanggila sa kambaradusa. Namba ba, wa hal fid dunya wal akhirati syarrun wa dawa'un illa sababuhu adh-dhunubu wal ma'asi. Ngintu aden pan katawan tanu i ganat sa ganatan kanu timpu nu Adam alaihi salam taman den saguna? Na ngintu aden katawan tanu na aden a tiuba sia sa dunia nia kena sabap bu, ya nin sabap kinambaradusa endu di kapedtaubat? Nia ba i upama na muna-muna paritiayan tanu sia. Ka endu makamawaw man i nia. Nia virus a nia kena pambangkit, manga pagali nami sia kanu agama Islam. Nalamigan den basi, insha Allah, na umuli i nia na mawa den i nia. Ugaid na amaika nan nadsabapan nin, amaika mawa na di magkalemu isa su ginawa nin, kinambaradusa nin, na aden pamun makasambi. Sambian pamun nu Allah. Linabit u Allah Ta'ala sia sa Qur'an. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadhna ahlaha bil ba'sa'i wad darra la'allahum yadarra'un. Thumma baddalna makana as-sayyi'atil hasanata hatta afaw wa qalu qad massa aba'ana ad-darra'u was-sarra fa akhadhnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Su manga nabi endu su manga kaum nilan a nangauna, tig u Allah, na initalinguma nami, inisugat ami kanilan su manga tiuba, manga batalu, tiuba, kadsakit, kamiskin, kapenggilek. Ka endu silan makadtaubat. Nu ba i tiuba na ya nin gadsabapan na dusa antu man tu endu pakadtaubat. Ya ulian nu entu, tig u Allah, na inawa nami bun intu. Ka kena pambangkit. Nawa, naulian su midsakit, nawa den su sakit. Hatta afaw. Sa nakaulit su kapia nu gatamanan, kabaguyag nu kapia nu kanggulawas, da den manga quarantine ba nia. Mawa i nia, gawad i nia, ayahay den. Na ya bu madtalu nu manga taw, aden manga taw, nia den ba i madtalu nilan. Wa qalu qad massa aba'ana ad-darra was-sarra. Sia sa ulian, iganat san da i kawan nin taman kanu manga mulia taw. Na di mawa sa history, kalendeman, tudtulan. May inukitan a batalu. Bibiag pan si ama, bibiag pan si apu. Maya i umul ku kanu kinukit u coronavirus. Entu ba i magkalendem. Na saguna tig nin na da den intu. Da den, di nin intu mbalingan. Natun den i gamut nin. Natun den, gamut a flu bu, gamut a malaria bu, gamut a endaw san a bakuna. Migkumpiansa kagina tig nin, anu besen san sakit a di matun na manga scientist i gamut nin, kulang pan i nan. Fa akhadhnahum baghtah wa hum la yash'urun. Na tiuban nami menem antu, tig u Allah, silan sa tiuba a di nilan den kaingatan. Kagina da silan taubat, di nilan kaingatan. Na nia ba antu i bagalapan tanu sia. Na mawa pan i nia. Ugaid a kaawa nin a nia na mingat tanu, ka amaika kumpiansa tanu sa malig tanu, na makauma su tiuba, sambian nu Allah sa di tanu kaingatan. Entu ba i bangenin-ngenin tanu antu kanu Allah, na sia tanu ya nin kabaluyan salkitanu i nia, na kadtaubat, na endu kadsanggila kanu kambaradusa. Famalladhi akhrajal abawaini minal jannah? Su ama tanu, apu tanu su Adam, endu su apu tanu a babay a su Hawa, ina tanu, udi na kaluma nu Adam alaihissalam. Ngin i kapegkataw tanu lun? Endaw nauna inibetad u Allah? Sia sa dunia, san sa dalpa na manga Arab, udi sia sa dunia, atawa ka lu sa pulu na langit, lu sa pulu na langit. Endaw lu sa pulu na langit? Lu sa ludep a surga. Na ngintu ka nakasia sa dunia? Kagina nakaliu sa surga. Ngintu kiug a ginawa nin i kinaliu nin, sa tig nin, lemiu aku sia sa surga nia, ka lemu aku sa dunia, ka ya temu su dunia? La. Su surga na darul ladhati wan na'imi wal bahjati was surur. Na endaw ba i dalpa da den idsa na kapia na ganggiginawai nu taw. Da sakit, da lidu na ginawa. Pinakamapia den. Ugaid a ngintu ka su Adam alaihissalam, endu su Hawa, kaluma nin, na nakasia silan sa darul alami wal ahzani wal masaib. Nakasia silan sa dunia nia a dalpa a pedtigkel ta sa lasay, pedtigkel ta sa tiuba endu batalu endu lidu na ginawa. Ngin i sabap nin intu? Sabap intu sa paidu bu a kinalimban. Nafitna, nasasat silan, waswasatu syaitan. Nasasat silan nu syaitan. Paidu bu intu a kinalimban. Paidu gaid intu a kinalimban na ilay nu kun ba i kasla na pamanataman nin, kasla na kena mapia na resulta nin. Nakaawa lu na pinaliu nu Allahu Ta'ala bunu kanu surga, a lu den pamun sa pulu na langit intu, na inisia sa dunia, na-exile, initalaw sia sa dunia pinambaba, sa nia ba dalpa na taman den saguna. Sa lembang bangilut, pegkauget, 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 na bangiseg i masaib wal ahzan wal alam. Lembang pegkadakel i kamarasayan nin. Na ngin i nadsabapan nin ba intu sa kinawa nin antu lu? Sabap intu sa paidu bu gaid a kinalimban. Paidu a kinalimban. Wa malladhi akhraja Iblisa min malakutis sama wa taradahu wa la'anah? Na su Iblis, apia maitu den i upama na di nin kabaritiaya kanu Allah, na nakalubun sekanin sa kanu, lu nakasimbul kanu manga malaikat lu sa langit. Ugaid na nakababa bun sia sa dunia, sa nakambalutu sa mulka, da den taman nin. Sa da den kapegkaawa lu na mulka. Ngin i sabap nin intu? Sabap sa kanu da nin kaparitiaya kanu Allah. Dikena sabap sa virus, dikena ngin san a sabap. Wa masakha zahirahu wa batinahu. Fa'ala suratahu aqbaha suratin wa ashna'aha. Sa su Iblis, na ulian u kinabugaw lu nu Allah, bunu sa langit sa inisia sa dunia, na binaluy den su buntal nin ba mana bu ka gailay tanu sa da den idsan nin i kawag a buntal nin. Shaytan, da ngin den san i imagine ka a mawag den kanu mawag den i palas nin, buntal nin. U pakagilek na pakagilek na di kalawanan su buntal nu shaytan Iblis. Na entu ba entu manusia, paidu bu gaid a kasakit antu, mana ka buntal a shaytan. Mana ka buntal a shaytan. Ngintu ka sinambian i niawa nu Allahu Ta'ala, udi na sinambian nu Allahu Ta'ala su buntal nin sa da den i kawag nin, da den idsan nin i kaledsik nin. Pasangulen, pataliguden, da den ka pinakamawag den i buntal u Iblis, shaytan. Wa batinuhu aqbah min suratihi wa ashna. Na su pusung nin menem su Iblis na munan pan i kawag nin kumin kanu kawag u buntal nin, kawag u badan nin, maliawaw nin. Wa badala bil qurbi bu'da. Endu sinambian nu Allahu Ta'ala su kasiken den nu Iblis antu lu sa lekanin a Allah, ka lu den sekanin sa langit, na sinambian nu Allah sa pinakamawatan. Nakaidtug sekanin sia sa dunia. Wa bir rahmati la'na. Su kapegkalimu nu Allah kanu manga malaikat na galalagit su Iblis kanu entu ba timpu. Ugaid a ya nakasambi lun na mulka a da den taman nin. Wa bil jamali qubhan. Su kapia nu buntal nin ka pinakapia nu Allahu Ta'ala i buntal nin kagina kasipatan nu manga malaikat i kena kasalakaw ba san i nakasimbulan nia. Na sinambian nu Allah sa da den idsan nin i kawag a buntal nin, ka buntal a shaytan, na da den lemawan lun i kawag nin anan. Wa bil jannati naran talazza. Su kinandalepa nu Iblis lu antu sa surga, sa lupa nu 10 na langit, na ya lun nakasambi sa iganat kanu kinawa nin u ba na pegkalaw-kalaw a da den idsan nin i kayaw nin a apuy naraka jahannam sa da den kapedtaman nin intu. Na langun-langun a namba na sabap kanu kinambaradusa nin. Sabap kanu kinambaradusa nin. Maksiyat endu kabaradusan. Wa ma alladhi aghraqa ahlal ardi kullahum hatta ala al-ma'u fawqa urusil jibal. Ngin i gagalendem tanu a tiuba a nakauma sia sa dunia a inilampuk su entu ba dalpa taman sa su manga puliuntukan nu palaw, pinakamalambeg den a palaw, na mimbaluy a kalaw dangka, inilampuk, inigeld u Allahu Ta'ala. Sa mimbetu su manga bual a sa inia kangaleges nin, endu nakabugak su ulan a ebpun sa langit, taman sa inigeld su dalpa. Endu ba entu ba timpu, namba su timpu nu Nuh alaihi salam. Na ngin i sabap nin ba entu ba? Sabap bun kanu kinambaradusa. Wa ma alladhi sallata ar-riha ala qawmi 'Adin hatta alqathum mawta ala wajhil ardi ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Ngin i sabap nin ka sia kanu qawmu 'Ad na sinugat silan nu Allahu Ta'ala sa sambel a iganat kanu entu ba timpu taman saguna da maitu ba i kabagel nin. Ka nakadsampayat silan, nadtakisi su manga lawas nilan, nakabpipita su manga badan nilan. Sa natedtad-tedtad u entu ba sambel, taman sa namebpatay silan. Sabap bun intu ba sa kanu kinambaradusa. Su dalpa nilan na naguba-gubal, kena mana Yolanda bu kanu 2013, na kena, muna pan lu ba. Sabap bun intu sa kanu kinambaradusa. Wa ma alladhi arsala ala qawmi Thamudin as-sayhah hatta qata'at qulubahum fi ajwafihim wa matu ala akhirihim. Sia kanu qawmu Thamud. Manga nauna inia manga timpu nu manga nabi. Qawmu Thamud, a ya nilan nabi san ba na su Hud. Salih su nabi nilan. Na ngin i sabap nin antu ka aden sinugu nu Allahu Ta'ala suara a kena mana kilat bu i katanug nin. Lalis, kisek, asay na i katanug nin. Na langun nu nakakineg lun ba antu ba na na-shock. Natebped su kabibiag u pusung nilan taman sa minatay silan, ka nakakedu silan. Ngin i sabap nin antu? Sabap bun sa kanu kinambaradusa. Dalpa a migkulad-ulad a dalpa. Na linekat, inipalekat u Allahu Ta'ala kanu manga malaikat, inidtu sa pulu na linangkuab. Na inidadsang sia sa lupa, sa ya nabaluy a nakaliawaw na su didalem u entu ba a dalpa, na su sia kanu liawaw nin antu ba i nakadidalem, ya nin mana inumbal den intu a lebeng nilan. رفع قرى اللوطية حتى سمعت الملائكة نبيح كلابهم، ثم قلبها عليهم فجعل عاليها سافلها فأهلكهم جميعا، ثم أتبعهم حجارة من السماء أمطرها عليها. Ya ulian nu entu na natalgeb den su dalpa nilan, na pinaulanan pan silan nu Allahu Ta'ala sa apuy, watu, apuy den pinagiaw lu bun sa pulu na langit a sia i kadakel nin, na namba i nakatambak kanu namba a dalpa. Migketeb, ya nin mana di den, apia su ig nin na di den, da den gauyag, da oxygen nin. Da den gauyag lun. Ngin i sabap nin antu? Sabap bun sa kanu kinanggalebek nilan kanu kabaradusan. وما الذي أغرق فرعون في البحر؟ Su Fir'aun alaihi la'natullah. Nanget den kanu Fir'aun su mulka lu nu Allah sabap sa kanu kinadtakabbur nin endu da nin kaparitiaya. Ngibu-ngibu-ngibuan, gatus ngibu i manga sundalu nin a inigeled u Allahu Ta'ala sa pinakaisanan bun u Allah, gemeled san sa kaludan sa namba a dalpa nilan sa Misr, sa Egypt. Taman sa minatay silan, endu lu sa gay a mauli na di den silan makaliu sa kanu naraka jahannam. Nakageled su manga lawas nilan, liu bu kanu Fir'aun, inigampung bun u Allah. أجسادهم للغرق وأرواحهم للحرق. Su manga lawas nilan na bininasa sa kinaeled lu nu ig, lagat, na su manga ngiawa nilan na pedtutungen sa apuy lu sa naraka jahannam. Ngin i sabap nin? Sabap bun sa kinambaradusa. Sabap bun sa kinambaradusa. Paidu bu ugaid a bagendan intu a sabap, ugaid a da nilan endaw na ngin a kasla i kinabinasa nin. Maya bun ba sa ganggula na saguna, mana bu katagenek i nia, na tidtu. Nanggula sa nakapila gay a nia manga pagali nami. Kinaludsunan nia ba sa nia den ba quarantine a nia. Timpu a maya ugaid a senang nia den ba manga padian. Da pamun masaulan a nia, sa nia ba kapembitiala tanu ba sa March 2020 a nia. Sabap sa bamimikil, pamana pakaunut i pamikilan ta sa manga taw a nia, bangilay nilan ba ngin a sakit i nia, ngin a sabapan nin, ngin i kagamut lun, na malu ta gailay maw i manga alung-alung i nia sa TV a nia gangilay i buntal nin, ka ibabagilay nilan muna i buntal nin amaika mandem ba. Na ilay nu ba i pamana manusia nia. Maya u senang sa timpu na saguna pedsambel, na nakailay ku sa nakabayug bu mana ula ka sampilula. Upama ka tiugaw na mana tiugaw, paidu ba ulak. Na ya ku napagitung sa manga tagaped aku na tig ku, ilay nu pan nia ka maya ba i buntal a coronavirus a nia, nia den, pakabayug. Na ya pan di gatiag kay manga pedsugay-sugay bun i pamikilan nilan, apia sa kita nia bamikil entayn katamanan a nia, malu ta gatiag ka. Ngin i pinggula nilan, dagu silan bu. Maya u senang ka manga alas 2. Alas 2 sa banasang ba su kayaw nu senang. uman i isa nakaubay. Lu den su midtanggit sa kamera. Ka amay itulad, itulad. Ay, ino ba ya? Upama ka benal ba intu ba coronavirus, ngintu ka di agad dalu, astagfirullah. Allahu Akbar. Allahumma inni a'udhu bika min syarri coronavirus. Entu amay itulad. Su kamera endaw den su cellphone. Na aden sakataw, maskulado pan sa laki. Guna nin pegkuwai banugal ku nia sa law na saging. Tu ba i sinamit nin. Nia na, nia ba i true to life story nia. Sabap sa kanu pamikilan nu manga taw ba. Guna nin pegkuwaya i banugal ku nia sa law na saging ka katawi nu bun i kapedtilagad sa pastila nia. Kena pebpasan. Uway, pedtilagad, magombal den a dalem a tan. Ya, ka tig a nia, pedsugal sa law na saging, a tig ku malanes pan i nengka, mag pan pebputus mapita-pita. Tig nin endaw den antu. Na pakambayug-bayug kagina puput man intu. Mapegkagaga benal ma, may buntal sa manga corona nan. Na guna nin pegkayang i sa betay ka pembetay nin. Na di nin man pakagasulut ka apia ka benal ka pakadisip-disip bun sa pamageltan anan. Na nia ba manga pagali nami sa kanu agama Islam. Na ya ku antu kinapanudtul sia, kesa benal a nanggula. Ka saki na jawapan nin, tig ku, nia su coronavirus. Singgu tibu-tibuan sia na su ped a natagak nin su cellphone nin. Na kuan, ka ipedtulad ka viral, ipem-viral. Mapia pan ka da makatulad ka kagasuan ta na fake news. Tutu i papangilay nin sa lekita, na langit ped intu ka nakabayug. Ikataw ngintu mambu, ngiawan intu, nginaul intu. Su ped a taw tig nin na puput man intu. Masa mana ula ka sampilula. Mana masa gelenan sa. Na su ped a pembetay nin. Ya nin maana na su kapegkasakit u ginawa nu taw saguna sa nia ba a manaut a benal a uled. Ka dikena intu coronavirus, ka di gailay nan coronavirus anan saguna antu, nailay ku. Da ku pan diliami na gailay ku den. Mawatan pan na pedsandengen ku maya ba. Pakabayug sa laki, kagina sia pedsangul i sambel. Ka lu aku ba antu ba magagayan, kagina papedsanggiup-sanggiup aku sa sambel. Na siyempre, bagu ba inta na sambel antu, na tanggitin intu ba, nakabayug antu. Nagkasakit i ginawa nu uman i isa sa nia ba. Na sekitanu ba antu a Muslim, nagkasakit i ginawa tanu sa na di magaga na betay. Ya pan ka mabu. Di pan ka da makatalus ka matebped i bedsugal ku antu sa law na saging. Di magaga na betay nan. Ka ngin i betay nengka sa di gailay, masigem ka, kaiketan nengka. Ugaid a kadtaubat. Namba i makawal lun i nan a kadtaubat. Ka nia na resulta na kinambaradusa i nan. Wa malladhi khasafa bi Qaruna wa darihi wa malihi wa ahlihi. Su Qarun, pinakabilyonaryo upama ka timpu na saguna. A nia ba i upama na minatu kanu Musa, kanu manga kaum Musa sa napalin su paritiaya nin sabap sa kinagkawasa mangawasa. Migkawasa benal. Ka apia su gunsibu nu kakawasan nin na di gait maskulado a mama. Upama ka saguna, ibaratan tanu na, mamu ba sa ATM anan ka, na midsikat den saguna i manga ATM anan, madakel i embalangan nin. Na su upama ka ibetad sa ATM, na di gait a taw i kadakel a ATM nin. Na aden dalem nin. Na entain san saguna i upama na nakapas sa saka-truck i kadakel a, upama na saka-saku i kadakel a ATM nin antu. Upama ka aden a kawasa mangawasa ba. Na nia ba su Qarun ba nia ba gunsibu. Gunsibu nu pinamatadan nin kanu tamuk nin na di gait a sakataw-taw a mabagel a taw. Na kanu timpu nilan na manga bagel su manga taw lu. Timpu nu Musa alaihi salam, timpu na manga mama sa manga warrior anan, manga kuan, manga giant. Kanu kakawasan nin. Ugaid a ngin i kinapakaidul nu Allah? Khasafa bihi wa bidarihi wa bimalihi. Tinambakan nu Allah. Tinambakan nu Allah. Iniged nu Allah sa lupa. Landslide, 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 gatubak, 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 mbetu su manga palaw, na gombal a tepung, libubuk, aw, pedtad, na natampulan. paidu-paidu bu a pamana upaman lun, nanggula nia gagalu, sabap bagu pamuna salkitanu sia sa Batangas, nan sa Taal Volcano nan. Na ilay nu ku umay nanggula su pakapanunul nin, mana gambu gaid intu. Tu ba i mibekas bu sa paidu a, pila da ni mabu nan tudung a bagilay na palaw, mimbaluy a bulkan. Na di natampulan su dalpa. Da makagaga su kakawasan. Na nia ba su Karun ba nia, su lawas nin, su dalpa nin, walay nin, su tamuk nin a ipedsingit nin a benal a ngin pan i kuan nengka sa ini natambakan. Ngin i sabap nin ba entu ba? Sabap bun sa kanu kinambaradusa. Taman den sa kanu manga ped pan a manga kaum sia kanu timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngin i pidtalu nin? Si Ummu Salamah, isa inia kanu manga kaluma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si Ummu Salamah endu su Aisha radhiyallahu anhuma, na silan ba nia dua i nakatulung kanu kinadsakratal maut u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaluma nilan dua. Nia nin mana su Ummu Salamah radhiyallahu anha, na iganat sa kanu kinapanudtul nin kanu hadis u Rasulullah taman sa kanu kinapatay nu Rasulullah na aden pamun a panudtul nin. Kagina sakali nin naendan bitiala su Rasulullah, na gu su di den pakadtalu ka minatay den. Maitu bun su Aisha radhiyallahu anha. Na isa a hadis a kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a nakineg u Aisha, nakineg u Ummu Salamah, pidtalu nu Rasulullah, "Idza zaharatil ma'asi fi ummati." Amaika, tig u Rasulullah, ka ya den gadakel, ya den matataw, ya den makalawan su kapayag u manga kabaradusan sia kanu manga ummat ku. Sekitanu ba nia ba. Na nia den ba i mapayag, upama ka ya den mapayag, ya den katataw. Amaika maitu den manggula, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ammahumullahu bi'adzabin min indih." Na pandadalagitan den u Allah, italingguma den sa kanilan nu Allah su kasiksan, ya ba nan san kasiksan na tiuba. Amaika ndadalagiten den silan kagina ta'mim am. Na isa a hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a sakit a maradun ya'um minal amradil ammah, sakit a kundus patus, pakandadalagita na binedtuan sa taun. Na madakel i embalangan a ganggula nu taw, ped den a nia den ba virus ba nia ba. Na ya ba nia pidtalu nu Rasulullah, "Idza zaharatil ma'asi fi ummati, ammahumullahu bi'adzabin min indihi." Amaika ka ya den kadsalilidan kanu manga ummat ku na kanggalbek sa kabaradusan, na entain i pembaradusa na ya sikat, ya pembaluy a sikat, ya pegkakalialian, ya gabadtug na su kabaradusan, na siksan silan nu Allahu Ta'ala sia sa dunia, santu ba siksan na lumakab bun kanu Allah. Min indihi, min indihi. Lu intu bun kanu Allah. Ugaid na sia bun nakauma sa dunia. Dikena ya minumbalu na tamiki, udi na Chinese. Lu intu bun kanu Allah. Qultu. Na ya ku nadtalu, tig i Ummu Salamah, "Ya Rasulullah, fa kaifa yasna'u bi ulaik? Ya Rasulullah, ama fihim yawma idzin unasun salihun?" Ya Rasulullah, tig nin. Ngintu, namba a timpu amaika mauma i pedtalun ka ba nan, na ngintu da den besen pamana manga taw a baritiaya pamun kanu Allah, gangalilinian pamun silan nu Allah? Ka enduken antu ka gauma silan u mulka nu Allah siksa a lu bun kanu Allah, ngintu da den besen manga Muslim, manga mu'min? Qala bala, ya tig u Rasulullah, aden. Aden mambu, taman mana dibangkitan i dunya nia, aden pamun Muslim. Aden tig nin. Qultu fa kaifa yasna'u bi ulaik? Qultu fa kaifa yasna'u bi ulaika? Ya ku nadtalu, tig i Ummu Salamah, na panun den i kapakaid u Allah? Panun den mambu i kapakaid u Allah sa manga mu'min antu? Amaika mauma silan na tiuba a lu bun kanu Allah, na malagit silan na manga mu'min pamun silan, ya Rasulullah. Na panun den i paman a manggula nilan? Panun i kapakaid lun u Allah? Ngin i tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yusibuhum ma asaban nas. Yusibuhum ma asaban nas. Ay na da den manggula ka endaw i makasugat sa tiniuba antu, makasugat bun sa kanilan, makandadalagitan den ba. Ka entu ba antu, pandadalagkesan den silan nu Allah, malagit den. Thumma yasiruna ila maghfiratin minallahi wa ridwan. Ya mauli lu na su galalagit a mapia a taw kanu entu ba a tiuba, na entu den ba i kaampun sa kanilan nu Allah. Umanan nu Allah su ampun nin kanu entu ba. Ya san maghfirah na dua i maana nin. Maghfirah na kinatalima kanu dua, pangeni-ngeni. Upama ka tawbat na ampunan nu Allah. Ya nin pangeni-ngeni i kapia na banasang ba entu ba kapagkauma nu entu ba a tiuba, kena silan inadsabapan, na ndua silan kanu Allah, na nia den ba su manga timpu a ipedtalima nu Allah, ped kanu ibanalima nu Allah kanu dua nu manga taw a nalalagit bu sia. Tumatana, pebpia-pia. Da sa kapandapat nin sa nia ba manga kadupangan a nia. Ugaid a galalagit bu na amaika ndua silan na ya ulian u entu ba, tig u Rasulullah, tiuba na su tiniuba na mabinasa, na silan ba entu ba na su matay kanilan na inampun nu Allah, na su bibiag kanilan na tinalima nu Allahu Ta'ala su pangeni-ngeni nilan. Namba i kapia nin sia kanu manga taw manga salihun. Sia kanu manga taw manga salihun. Ped pan a pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innar rajula la yahrumur rizqa bidhanbi alladhi yusibuhu. Saben-sabenal kanu taw, sakataw, su manga taw den. Magidsan i sakataw endu madakel. Saben-sabenal kanu manga taw, magidsan i sakataw san u madakel, na gasapalan nilan su rizki kanu kapegkatalinguma nin sia kanu inged, sabap kanu kapembaradusa nilan. Kagina amaika makauma su tiuba sia kanu dalpa, sabap kanu kapembaradusa nu mimbaradusa, di den pedtawbat, endu da den pamana sagikel sa panun i kaawa na entu i manga kabaradusan antu, na tiuban den nu Allahu Ta'ala su entu ba a dalpa. Sa ya nadsabapan na manga taw antu a tiniuba na namba a tiuba a nakauma sa kanilan na ya gkaapektuhan, ya gagkaidan, gaelen su rizki. Nia na ya lun midtalu su Rasulullah. Nia ba i apia ngin kanu tiuba a makauma kanu dalpa. Tiuba sa kadsakit, tiuba sa kanggilek, tiuba sa endaw den san a tiuba na ya nin inan ulianan na kagkrisis a subra, mapasang. Na ya gasenditan sa kanu kapegkrisis, kapenggutem, kapegkapaidu nu pantelian, na sabap kanu manga taw penggula sa manga kadupangan, kabaradusan. Katimbang a binugaw nilan, sinapalan nilan su rizki antu pakauma lu ba. Rizki antu pakauma lu ba. Gilek a nia sa kanu ngin a tiuba, ibetad nengka sa maya ba coronavirus a nia. Na manga gamut bu i nia, pedsagad bu i nia kagina aden antu na matun bun i gamut nin, ipenggamut lun, udi na iawa bun i nia nu Allah. Kagina kena pan i nia bangkit. Ha, kena pan i nia bangkit. Mawa bun i nia. Manga gana benal, 2 ulan ka san, 3 ulan ka san, salagun san. Ugaid a ya ulian a namba nia ba i mauget a benal i kagedam lun, na lasay na kagkrisis su dalpa. Mauget a benal. Sabap sa kanu entu ba tiyu ba antu a nakauma. Nia ba i pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Innar rajula la yahrumur rizqa bidzanbi yusibuhu." Saben-sabenal sa kanu uman i sa taw, uman i sa aden a taw, na uman nggalbek sa kabaradusan, uman antu nggalbek sa kabaradusan, na timbang a bamugaw sa rizki, bamugaw sa rizki, bamugaw sa rizki. Na ilain tanu i natamanan tanu. Iganaten ka sa inged tanu Pilipinas, padtalaguin tanu sa kadunia nia. Sa da pan makauma i maya ba a medtuan sa nia ba pandemic a nia. Nakapayapat na sakit a di katawan i gamut nin. Na sagud-sagud. Sagud-sagud i kabamantiali, kakawasan. Na saguna na su den su pinakapembantug sa dunia kawasa dalpa, na ya den gagilkan sa kanu kaibedtu kauyagan nin. Sabap bu sa nia ba sakit. Apia su dikena hospital na naumbal a hospital. Apia bodega bu, ngin san, apia su manga terminal, u ngin san a terminal na inumbal pan a hospital. Na ya antu pan problema lu na su ipenggamut. Ka kena pan gagamutan i nan a sakit, ugaid a su pedsakiten nu andang guna sakiten a penggamutan, na gaibed su gamut. Taman sa nakaimbintu den su ped a dalpa, su pinakamabagel a dalpa sa gakilala saguna sa intiro dunia. Sa su satiman a machine a penggamiten nu sa kataw-taw na in-improvise sa dua kataw i makagamit lun. Na namba i ped a di ba magayunan. Ka mailem-lem den pakabinasa. Namba pedtalun a ventilator. At sakataw-sakataw i nan. Na inumbal sa dua-dua ka di belakay. Na kena i nanggaga pitu pilak bu, pila pulu i alaga nin ka ngibu-ngibuan, gatusan ngibu. Na penggastu sa bilyu, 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 trilyun, na da gapantiali nu penggastuan antu. Na puluan lagun, gatus lagun den, na nia ba manga taw nu nia ba dalpa na bamantiali, bamantiali, bamantiali den. Na ya mauli na nakauma i nia ba tiyu ba sa entain i sabapan nin tu ba manga taw antu a kabamantiali bu, kapembaradusa bu, di pedtaubat na maudud pan su kakawasan na maugat a gay na pamantialin bu menem. Sabap sa kanu kinambaradusa. Namba na pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miug tanu pan sa di tanu miug, na nia ba kagkrisis a nia na magedam tanu nia. Uway bun ka saguna a da pan maibed i manga package-package a nan a ibangenggay, manga door to door a nan a manga ibangenggay bamutusen. Endu den mataman i nan, manga pagali nami sia kanu agama Islam. Di tanu semalig na endu di tanu kumpiansa sa namba ba. Wala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirun. Ka entain i taw a di kagilkan sia ba endu di magitung ka tig nin a di ta bun gutem ka di nu maya ba aden a pandemic a nia, aden a nia coronavirus ka aden bangenggay, madakel a supply. Na makasalig i ginawa nin na kena ka lusak-lumusak i maitu ba taw. Nakaidsa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ayyu dzanbi akbar?" Ngin ba, inidsa kanu Rasulullah i akbarul kabair. Su manga masla, ped kanu manga masla pan kanu manga masla kabaradusan. Su masla na su masla pan lu ba. Na linemabit su Rasulullah sa telu timan. Telu timan i linabit nin. Ikaisa na al-ishraku billah, udi na ash-shirku billah. Kasakutu kanu Allah. Na ilain tanu ba i saguna nia timpu na dunia. Sia sa kadakel a nabiktima nu nia ba sakit, na dalpa a pinakadiddut tauhid. Dalpa a bagukagen i nan su tauhidullah. Inipakilala nu Allah Ta'ala i ya Ummul Qura, manba'ut tauhid, samba iniwahi su tauhid, na sia sa Makkah, sa Masjidil Haram, sa Ka'bah, na silan na ipapagkilala nilan mambu su kanilan sa lu ba. Na silan ba nan i nabanta-bantangan nu nia ba sakit. Na inidsa kanu Rasulullah, ngin i pinakamasla a kabaradusan, na ash-shirku billah. Kasakutu kanu Allah. Inumanan pan nu Rasulullah, na tig nin, al-ya'su min rawhillah. Al-ya'su min rawhillah. Ya ikadua, tig u Rasulullah, na di ka den malilini mangeni kanu limu nu Allah, ka nawan ka na inam den. Nawan ka na inam den. Na sakamasla pan intu a kabaradusan. Ped kanu masla a kabaradusan. Ya ikatlu na al-amnu ala makrillah. Makabundig ka uman a ulan, ka su tiuba a nakauma, tiuba sa inai kasla nin na, tig ka da bun inan. Mapasad bun inan. Lumban pan nakagkapia, ka madakel a pakauma supply. Satiman bu a bagas a makan u taw, ipakan u inged nin na timbang a nautang nin ba nan. Pamayadan nin ba nan. Pamana, pamulin pan u inged nin nan. Na nia na su sakadunia den. Sakadunia den. Inasugat u nia ba a tiuba na sakadunia den i pegkrisis. Na di pamana kena mapia i su manusia, kagina da bun antu sakit, nu ya nin katigan antu na naumbal padian i dunia nia. Na ya nin kailay sia na pedsugayn sekanin nu Allah. Ya nin kailay sia na dalmetan. Ya nin kailay sia na kadadamangesan. La. Ka ya nin ulian namba i nia ba na sa ina a kagkrisis na nia den ba i pinakamapasang a manggula. Madakel i liu n malini na nia ba kagkrisis a nia. Ugaid i ginawa nu manga bilyonaryo saguna sa nia ba kapegkrisis na ya pan ka sekitanu su isa na ginawa ku, na nangiseg ka na lockdown i sukay ku, ka da aku makakubra ka da makapagingata. Na saulan kumpani ka pedsukaya. Apia 100 a da kulta ku sa maya. Na kadtawakal kanu Allah. Na sekita pan i di galid i ginawa nilan, pobre ta bun dandan, apia su manga milyonaryo or bilyonaryo na galid i ginawa nilan. Kagina da gaumbal a kauyagan, ilay nu ba ya. Betadan ka sa pila di ka bangumba sa kulta. Pegkrisis i dalpa, kaletas bu i bangka, aden medisin mumba sa kulta, uway. Umbal ka den sa padaman ka ni kadakel nin. Ugaid endaw ka pamasan i bagas sa da nakapamula sa palay? Endaw ka pamasan i bangumbalan san sa da nakaumbal ka, da gaumbal ka lockdown, lockdown dosan. Na apia ngin i kadakel a kulta amaika da gapamasa, na di makan i kulta antu. Di makan i kulta. Mugat a gay na umbalen pan intu. Na dunia nia sa 24 ka oras amaika mabikil bu i kapapedtalaguy na manga taw sa dunia nia sa kabaguyagan nia, na masla benal i nan i upama na depekto nin, masla benal i upama na gaparalyze sia kanu dunia, na nakapila ulan den i nia. Nakapila ulan, iganat sa kanu October, taman den saguna. Di tanu pan katawan kanu i kapegkapasad nin. Na uman nenggay, uman gay sa maya na timbang ibagudud su rizki, ibagawa sa rizki, ibagawa su rizki. Da pakauma rizki, da gaproduce sa rizki, ngin i sabap nin? Kagina sabap sa tiuba nia a nakauma. Entain i nadsabapan sia ba? Nia ba manga taw a nia, pembaradusa, endu di pedtaubat lu salkanin a Allah. Innar rajula la yuhrumur rizqa bidhanbi yusibuhu. Ped pan a pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idha dhahara az-zina war riba fi qaryatin azina Allahu azza wa jalla bihalakiha. Amaika ka makabuyayang den, di den ipamagema, di den isapal, ka ipangangayag pan, advertise su kadzina, su manga sabap u kadzina. Ya pedsanganan sa korona saguna a babay sa dunia na entain? Miss Universe. Iniganat sa wata pan na inilay den i upama na mutya ng purok, mutya ng barangay, mutya ng endaw den san, taman sa nakauma den sekanin sa Miss Universe. Sinanganan sa korona kagina taligkudan sa ngulan, takilidan sa biwang, sa kawanan, taman sa inilay pan ba nan sa pinagkadaw, da bu ipayag, na da, apia su kinatunu pulyukan nin na may manisan. Sinanganan sa korona, kagina nakataban, pibpalakpakan na sakadunia. Na entu ba, zina den ba intu ba. Na amaika nan ba ipayag, tig u Rasulullah, sa magidsan i gadsekelan endu pedsisigian. Ikalipunget nu isa, apia Muslim bun i da makataban su wata nin, sinalimbut i wata ku anan. Ya det a sekanin i makakorona ka sinalimbut. Saguna di beliput-liputen ba i coronavirus a nia. War riba, endu su kapaguyag kanu riba. Kapamantiali. Dua timan gaid a nia pidtalu nu Rasulullah, az-zina war riba. Na amaika nia den ba i pedsisigian. Riba nia kapakadakel sa kulta, ukit a riba. Zina na kausal sa manga tatanusan. Nu kena pakagedi pembedak su taw, pem-make up su taw, pembaled ka su taw, endaw den san ngin sa manga lipstick ka san. Ugaid a amaika pantag sa idharuz zina, sia intu gakuyug kanu zina a galbek na dua timan ba nia ba. Kena pakagedi kapamantiali apia seka den i pinakakawasa sa intiru dunia asal a halal, dikena riba. Kagina wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Basta halal na da isapal u Allah. Na riba bu anan i sapal nin san. Dua timan bu a zina endu riba. Madakel pan i da makamung san. Na nia bu ba dua timan a nia, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mapayag sia kanu dalpa, adhinallahu azza wa jalla bihalakiha, na isugu nu Allahu Ta'ala binasa nin tu ba dalpa. Binasa nin tu ba dalpa. Bali manga pagali nami sia sa kanu agama Islam. Ya den mauli sia, malabit tanu kanu nia ba maudu. Na aden nia telu timan a manga baba hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satiman a nia sia na napanudtul i Ibnu Abi Dunya an Ibrahim an Amr As-San'ani qal. Kadtalu i nia nu sahabi. Sia kanu napanudtul nilan, natanudan nilan, natudtulan kanu timpu nu manga nabi. Nauna kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awhallahu ila Yusha bin Nun. Isa a gay na iniwahi nu Allahu Ta'ala lu kanu isa a nabi a si Yusha ibnu Nun. Sia inia kanu muliataw nu Musa alaihi salam. Ya tig u Allah, "Inni muhlikun min qaumika 40,000 min khiyarihim." Papegkatawan ku, tig nin, sa leka Yusha ibn Nun, i aden 40,000 kanu manga taw nengka, manga mapia, manga matidtu, manga mapia, ugaid a galagit silan gabinasa, binasan ku silan. Wa 60,000 min shirarihim, na 60,000 menem su manga daruaka. Ya nin mana, ya bun madakel i daruaka antu, 100,000, na pidtalu nu Allah kanu nabi nin a Yusha ibn Nun, 100,000 i pembinasan ku san sa dalpa nengka anan, sakit ka sa ngin, pembinasan ku, na 40,000 anan a manga mapia ba anan a manga taw. 60,000 bu anan i manga daruaka. Bali, entu ba antu i nagkanu nu Yusha ibn Nun alaihi salam. Panun antu ka maitu, madakel a benal intu i manga mapia antu a galagit. Qala, "Ya Rabb, haula'il ashrar." Ya tig u Yusha ibn Nun, "Ya Allah, entu bu i manga daruaka antu. Entu ba mambu i binasa ka, di malalagit i nia manga mapia nia manga kaum ku. Fama balul akhyar, ngin a kagalagit pan i manga mapia nia, kena pan menem galu-galu ka 20,000 bu i tagakan nilan. Entu i na 60,000 daruaka antu, silan na 40,000, bali 100,000 langun. Di malalagit i nia manga mapia nia." Qal, na ya pidtalu nu Allah, "Lam yaghdabu li ghadabi." Ya ku anan kapembinasa kanilan, na ya nilan bu pidtulan a ginawa nilan. Manga mapia silan, ugaid na da nilan ikalipunget i nan i pegkalipunget ku anan. Mindaruaka den, migkadakel i daruaka anan kagina pinandaya nilan. Da silan sapal. Tu ba ya nilan katagu, ya nilan prinsipyu, ya nilan tindeg na pedsiksan kanu nu Allahu Ta'ala, sa kanu bun mambu, kena kami galalagit. Na kena ka malalagit den ba. Lu bu sa da antu kasapal, dikena kinanggalbek. Ugaid a su da bu kasapal. Wa kanu yuwakilunahum wa yusharibunahum. Ka ya nilan pan pinggula, tig u Allah, na ibamagatuang nilan. Ipedsasandungay sia sa kapagisnak, kapangingkanen, kapamandita nu matulanged a taw, kapamandita bu nu dupang a taw. Ya importante, masarap bun i pegkanen anan. Na di den gadtulan su kapedsapal. Na paidu gaid i mbidayan nin, 60,000 i pembinasan, a dait a pembinasan, nalagit i 40,000 antu. Na maya bun ba i tabiat a nia sa dunia, apia saguna. Na Pagilayn tanu, madakel i manga salihun, mapia i galbek nin ugaid na aden pamuntilan nin amaika di mamikal sia ba sa kasapal a nia kanu di galinian nu Allah. Isa napanudtul, عن أبي عمران قال: بعث الله عز وجل ملكين إلى قرية. Aden dua a malaikat a sinugu nu Allah lu kanu dua a dalpa. أن دمر بمن فيها. Sa ya inisugu nu Allah kanu dua antu a manga malaikat na langun a taw na namba a dalpa, dua ba a dalpa, binasa nu langun. Binasa nu langun. Sambel ka san, sakit ka san, ngin san i inisugu nu Allah, inisalig u Allah i kabinasa nu entu ba a taw nu dalpa. Su manga malaikat na endaw i ipedsugu nu Allah, entu ba i enggulan nilan. Da pamana, di silan mangendi-kendi. Minangay den i dua antu a malaikat lu kanu entu ba a dua a dalpa inisugu sa kanilan nu Allah, فوجدا رجلا قائما يصلي في مسجد. Na ya nilan den nauma-uma muna na sakataw a nia a mama, lukes a mama a bamikal-mikal pedsambayang lu sa lud a pamasgit. Lu kanu masgit nin, pedsambayang. Na entu ba antu i sabap sa da madtalu nu Allah kanu manga malaikat antu, da nin edtalu i apia aden mama san a pedsambayang, apia aden pedsambayang lu, na binasa nu den, na nagilekan silan. Inibanu nilan kanu Allah, فقالا يا رب، إن فيها عبدك فلانا يصلي. Ya Rabb, da nami pan mabinasa i dalpa antu a pedtalu nengka. Kagina aden antu sakataw lu a ulipen nengka pedsambayang. Na panun i kapakay nami, makalalagit. Ya pan di galagit i sakataw bu i pebpatay langun, udi na gabinasa i langun antu i madakel antu. Aden antu pedsambayang, panun? فقال عز وجل, na ya pidtalu nu Allah, دمراها ودمراه معهم. Binasa nu den i namba a taw na dalpa ba endu su dalpa na yamung u pan i namba. Ilalagit u pan i sakataw ba antu ba. فإنه ما تمعر وجهه في قط. Kagina namba a taw na mategel mambu i kadsambayang nin. Ugaid a penggemeng-gemeng bu. Amaika mailay nin su manga bid'ah, mailay nin su kadupangan, mailay nin su kamaksiatan, a tig nin a kena mambu saki gasiksa. Da malidu i ginawa nin. Di gaprobleman sa gailay nin i manga kabaradusan a nia, kamaksiatan, ka tig nin a ba kanu mambu ba saki gasiksa. Na ya tig u Allah, yamung u bun ba i namba. Yamung u bun ba i nan. Ya den mauli sia na maitu ba isa a hadis. أن ملكا أمر بأن يخسف بقرية. Isa a malaikat na sinugu nu Allah sia kanu nauna a manga kanabi-nabian i nanggula sa tambakan nilan, i-landslide nilan su isa a dalpa a madakel i pendalpa lun. فقال يا رب إن فيها فلانا العابد. Ya Allah, aden san sakataw a ulipen a mategel i kasimba nin sa leka. فأوحى الله عز وجل أن به فابدأ. Na ya tig u Allah, na endu di galagit sa kapedsasalengan a madakel, namba i unan nu. Imatay nu den muna, udi na binasa nu den muna. Entu ba i baguna. فإنه لم يتمعر وجهه في ساعة قط. Ka namba a taw na da nin den mun ipailay, ipegkalidu na ginawa nin i kabaradusan anan a gadsabapan a ipembinasa kanu maginged u namba a dalpa. Na ilay nu ba ya pan nauna. Di makarasundu, di makua tindeg i anday kiug a isa saguna. Anday tiugan nin i awang nin, limasan nin i awang nin, dulanan nin i pamilya nin. La, kagina nia ba maksiyat a nia a pakauma na sabap sa kanu kinambaradusa, na ya asal a inisugu kanu manga ulipen nu Allah na isapal su kapembaradusa sa magidsan sia kanu ginawa taman den kanu entain san a salakaw a taw. Kagina ka maitu, manga pagali nami sia kanu agama Islam, na mauma a dars tanu na ya tanu den dars na bilang-bilangen tanu, pamatian tanu i atharul ma'asi. Ngin i gadsakit u taw a di pedtawbat kanu kabaradusan nin. Na masiken-siken u da matagatus i nia kadakel nin, na gasikenan su 100. Na nia ba i pamatian tanu ka ya tanu alap sia na tawbat tanu man. Na tawbat tanu ka u pegkiug su Muslim sa apia di gawai coronavirus a nia, asal a di bu malalagit, insya Allah na tawbat. Ugaid na entain san a taw i di gagilekan sa positibo sa coronavirus a nia Muslim, takabur, Inggugultsikan na manga hospital a nia, matay sekanin na dalem i gulu nia tabia na mapeges bu, apia su kasambayang lu na palaguyan nu taw ka saguna timpu na nakaiftad nin di pendadakela sa kapedsambayang, na takaburan nin i coronavirus a nia. Ya nin kadtakabur na di edtaubat, na kena entu i pedsugu salkanu. Di tanu inangkal i nian, na edtaubat tanu. Medsadsad sa salengan tanu edtaubat, dinidua tanu, dua tanu kanu Allahu Ta'ala, gapia tanu pan su ginawa tanu, nandu su manga Muslim, nandu su maginged sia sa dunia, apia dikena Muslim. Amaika sabap sa kadtaubat. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su Darsun wa Mau'izah, inisampay salkitanu nu Dina Bake Shop, nandu su Nadra Halal san sa Leon Kilat, Pagadian City, alung kigkuan nu pamarihala si Alhaji Mubarak Jali Sindatok, nandu si Hadja Nuria Uthman, taman kanu manga wata nilan. Manga pagali nami sia sa kanu agama Islam, malu sa maya pakadsipatay sa pegkaldu su uras tanu, kagina ibahabul tanu bu i dakel a manga bitiala, panduan nu manga ulama tanu, a dait tan bitialan kanu timpu a maya ba. Upama na critical su dunia, su maginged kanu dunia a pedsagad bu i nia, na bagapasen tanu i madakel i makua tanu lun a manga pamandu kagina isa i nia a ukit a ikalepas salkitanu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ka aden dua kataw a nabi, su Daud nan su Isa alaihis salam, na aden nakandua nilan kanu Allahu Ta'ala, kinasinta, kinapamelawak ba kanu manga kapir a di a benal baritiaya, na tinalima nu Allah. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. Nakapamelawak intu a dua a nabi sia kanu manga taw a di temabang sa kasugu sa mapia, nandu pandayan nin su penggula sa kadupangan ka tig nin, di kiugusan, dala bu tamisan. Na nia ba i inindauan nu nia ba a dua kataw a nabi, sa tabang kanu, kagina timpu nu manga Bani Israil. Na endaw tig nin i di temabang sia ba, na taman sa taman na kamulkan nu Allah, na tinalima nu Allah. Na entu ba nia su Rasulullah na isa pidtalu nin, i su ped a sabap a tiuba a pakauma sia kanu inged na aden mindua a nabi, amaika tig nin su tiuba ba na ya nin nadsabapan na di pedsapal su kabaradusan, na ya nin nadsabapan tig u Rasulullah na aden nabi a mindua sa endaw taman a manusia a di temabang kanu kasapal kanu kambaradusa salkanin a Allah, nandu di semugu kanu kasimba salkanin a Allah, na mauma na tiuba, na tinalima tig u Rasulullah. Na sia sa Qur'an na ya nalabit na su Isa alaihis salam, nandu su Daud alaihis salam. Daud alaihis salam. Kagina apia ngin den i kaledsik nin upama kabaradusa nin a manusia, na amaika kalinian nu taw na ya nin temu. Upama ba. Upama ka ngin a kapia nia, upama isa a manusia pembaradusa. Ibetad nengka sa ya nin kapembaradusa na pembakla-bakla, pembayut-bayut, pembakla. Ana, tig nin, ngin a kapia ka mapia gaid i kaumbalin sa design. Mapia i kaumbalin sa gown. Basta peg-make-up-en, na mapia gaid na tu den ba i upama na kinapamedtalu lun, da den pangilay sa ukit i panun i kanda nin santu i. Di antu galinian nu Allah. Na entu ba i ped antu a kinandua nu dua kataw antu a nabi, sa entain i taw pan a ulipen nu Allah a di temabang kanu kasapal kanu mungkar, nandu kasugu kanu mapia, na tiuban nu Allahu Ta'ala sa mulka. Na pidtalu nu Rasulullah, i tig nin da'watu nabi. Nia ba taun a nia, sakit a nia, nia ba pandemic den a nia, pakalapat na di gatun i gamut nin, na isa sabap nin na aden nabi a mindua, sa amaika ya den gula nu manga maginged i maitu den ba na masugat a mulka. Ya tanu gula na edtaubat tanu. Edtaubat tanu lu salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilayn tanu i manga nia, manga pari a nia saguna, manga pastors, na maya den ba i kanilan na ipendakwa, maya takun sa kadtaubat, kadtaubat, kadtaubat den. Ugaid na entu ba, ya nin ulian na tig nin da makaawa sia sakit ya tabia na su Isa, kagina nan i pedsimban nilan. Na entu ba antu i upama na di tanu antu galinian, aden a nia pamandu sa kadtaubat, a len den upama na pakabinasa, na amaika pandayan tanu, kalemenek tanu, ka di tanu edtalun i tidtu-tidtu a kadtaubat lu salkanin a Allah, ana makandala kita. Upama ka ya dalem a dunia nia i 1 billion, upama ba 1 billion, na entu mabadsaluk, ha? Tenga antu na daruaka, pedtiuban na malagit bun i nia. Malagit bun i dikena daruaka, amaika di semapal. Su ingala nu manga tagapeda tanu sia sa studio, su operator tanu si Engineer Tom Sumail, tagapeda tanu bun sia si Ali Ansar, nia ba si bapa nu Imam Abu Hambal, magkataw kami salkanu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kineg kanu kanu Islamic Station, DXID FM, 101.5 MHz.